Ahel jong kija khalou, anu apa jong, achi apu jong, achi jong bol khalou. Pathen, hiche hi jong hi Pathen kathangvah ji e. Tahsa a jong hi dammo behseh jong chan ding ham khat in, dammona nei jongle lunggim lungdonna behseh kivettona lou jong in chan ding hin dammona jong anei lou chan Pathen kathangvah ji e. Maban a jong hitobang a hi, phatna tin taona kangaisah nom hitobang te ahi. Khosung houbung sung, sung dinga jong Pathen lhacha a hung pan ding thei a manpha, manchah thei, sim thei, manpha thei kan dia ding jong. Thil pha in, houbung te an, apa jong, apa jong, mama, ama, jong, eiho chengse hi houbung mite ho jong. Natoh ding khoh tahtah ho, lou lou mite, thinglhang mi, isi a toh tham mite, chomkhat jong phat jong kinei. Na phat mantam tah te, hin dalhah uva hoi sin thim ngailut le keiho insung mite na. Nang kikhop khom jal in houbung mite ho chungchang a jong ahin, aneo. Na chungchang jouse jong kipa thu kan sei e. Hen lang. Bangkai khat jal in, tuni nilhah hi, khosung a jong, houbung sunga jong, lungdon hi a, lungdon sewa, Tum lou thei lou ta la. Kiman kiman ta ta pi bui na. Chanu hai pen, api ni ko ba de mai jang. Ko ahung hi ta jin jong. Hitabang chan pha, eipeu Pathen, thangvah le chan na kape in. Hai pen, Tan bravo. Bui ta ho. Cha bravo ta ta. Hai pen, anu apa jong, api pu jong, nabonchauva chunga chun jong. Ka kipana thu kahin pe ahi. Tuni houbung kahung ding na khal khal a hi ama ba ding kitu hi. Chu hi in, ba ding hi, ba ding ba ding, anu pi chu hi ta. Amoi, jan hi a pa lai ba ding na le ka em. Ko le ni no la na ko me ding la. Birthday kimanna thudoh lai hi, hou ni sei jong le. Aneo la ho sese hin. Ayo tuna birthday ke tu ke ta nunga um ahi. Pathen phattheina changa ani kha ho dinga birthday chungchang neo khat sei jong ahi. Birthday hi mai a chi thim. Nang dia. Man teitei ding ti jong um poi. Man lou hel ding ti jong um poi. Christian hin jong amangin, Christian hilou hon jong amangin ahi. Ahivang a la eiho Christian ten birthday kiman u, iminsah nau le Christian hilou hon birthday aman, aminsah nau hi akibang pon ahi. Adang ho khun Christian hilou ho khun birthday party ati ve. Party aman teng ule neh nop doh nom na amang uve. Hichun setna lama kona setna bol le, chena bol le, chena namang uve. Eiho Christian ten vang birthday bol teng birthday maicham ti, maicham hung jao le na. Midang a maicham jao, eiho maicham jao ahi. Hichu Exodus bung sunga khun arai la, Pathen in Hoi kong mun hijongle, kamin kiphana maicham mun jouse a chun keima kapang jing e ti chu. Tuna jong tunu Hoichingthem birthday kum khat hinna party na, ama jong hi Pathen Lhagao Theng mu thei lou a ina lah uva ahung tah ding ti jong Pa Pathen in ahung ahi. Ati chu ina lah uva lhah tah jal a chu naosen chungchanga idei ime ho, ithum itaona ho jouse Pathen in eijah uva, Naosen jong phatthei ana boh sa banga hi phatthei aboh jom jing ding ti jong hi eijeh chun Pathen thangvah ding ahi. Lai jong birthday hi kimang e. Old Testament kimang lah chun Job in achate ho jouse a dingin birthday ana man ding. A birthday man ni, a thil penpen in a chun Pathen thempu te ho ana kou jin. A birthday, lhingpen nu, lhingpen pa, penkhompi a u nao, aloi apa ho jouse ana kou khom jin. Hijeh chun Pathen mite ho chun birthday lhingnu lhingpa jal chun Pathen thangvahna ana bol jin. Maicham lhandohna ana nei jin. Hijeh chun nehkhom donkhom ana bol jin ti hi Job thusim a kon in akimu ahi. Katunu Hoichingthem, nu naobu sunga pat a nalim namel hin bong tou a, thensona nahin nei a, phatthei tamtah chang puma nu le cha hin khensah pa Pathen chun tua patsatna malam hinkho jouse a tahsa lhagao in phatthei naboh jing jeng hen. Leiset phatlouna kiti jouse a konin Pakai Pathen in nalengdoh hen lang, damtheina bulhing sel hin pen hin nei in lang, hetna le chihna gou jouse neipa Pakai in thil hethem theina chihna nape hen. Nu le pa le pi le pu le insung mite, khosung houbung mite a dingin chanu deitah hung hi dingin jong Pathen in phatthei naboh hen. Pakai, katunu hi nangma in nangma lim le mel a nahin sem a, nu naobu sunga nahin kilhensah a, aphat le anikho alhin toh kilhon a, nu naobu a kona hin damlha nangma nahi in, ahung penlhah patsah tuni kum khat alhin chan gei damsel a mapuipa nangma kahin thangvah nahi. O Pakai, naosen jal hin api apu jong, anu apa jong, chule insung mite ho jouse jong, khosung mite, houbung mite kabonchauvin kakipah uvin nangma kathangvah uve. Hijeh chun tun jong Pakai chu naosen hi leiset ham le pao jong ahet nailou ahin, nun le khan jong ahet nailou ahin. Hijongle hitiho jouse amakho a hung kijil ding ahi nalai jeh chun, ahet dinga lom, anei dinga lom ho ahet thei a, anei theina dingin jong nangman phatthei boh tin kataopi kit in ahi. Tuna chan chan gei insung mite dinga kipana le nangma thangvahna apan jing bangin tua patsah malam hinkho jong hi nu le pa le pi le pu te ho insung mite kipana hisah jing in lang, Pakai, khonung teng le nagam a dinga jong manchah pha in so ding jong kataopi kit in ahi. Tuni kum khat alhin ni birthday kamang uvin, hijeh chun kum ni kum thum alhin a birthday te ho jong damsel chan kipah tah a nei mansah kit diuvin kataovin ahi. Pakai, tuni in tunu Hoichingthem apen nikho birthday nikho maicham kasem nauva hin, insung mite a konin jong, ahung kikhom mite a konin jong birthday maicham kahin sem khom uvin. Hiche kamaicham u jong hi nangman neilungheipi uvin lang, katunu le anu le apa le insung mite jouse a dinga naphattheina le navangbohna thah achanna maicham na dingin nalhachan nakhut thenga kahan in ahi. Chule hiche tunu birthday jal hin chapangte kipana dingin, akikhom mipi kipana dingin, anu le apate ho, apite ho in birthday cake jong ahin sem uvin. Hiche cake jong hi Pakai, candle ahin vah uva, ahin mutmil uva, chule la jong ahin sah uva, ahin sem keh uva, neh ding ahi tah jeh chun, jong hi nangman ana jouse a dingin phatthei boh dingin nakhut thenga kahan in ahi. Chun Pakai Pathen in, tuna ka birthday bolnauva hin nangma hung kichoi han in lang, naphatthei bohna hiche naosen le anu le apa le api apu le insung mite ho jouse a dinga malama naphatthei bohna chamkim achan nau hi dingin jong nakhut thenga kahin han in ahi. Hitia chu naphatna ho jal a kipa thu kasei a, thangvah togoma ngailutna sangpen pen a eingailu ka Pakai deitah Jesu Christa mina kataopi ahi. Hello, Abi. Abi. Abon sun na. Abon tan ni la na, abon sun. Abon ni ta. Bota, bota, bota. Aloi ne thei kichu he, chaloi he. Cake kichu he, chaloi he. Cake kichu party hoi he. Tui sa udam. Party pi ne thei na ke tau he.